Dolai hangkor bai khopjak Longtrai Valley bwkhasteni South Lalsora bisini Horimohon kamio PTG department ni bwkhaktwi multipurpose hall nok tangwi rijakmani bisisa kaya sanino terewi kwlainani naijak, aboni bagwi amchaini lukurok khao kirima haplaijak tei uansugwi tonglaikha. Snamjak phuru-o tamoni bagwi aswk hamthaya khe snamjak khna. O hall nok Montri Shukla Charan Noatia ni yak romwi phiyokjakmani. Pillar se do. Om pillar bai bo omo tok pura kaglai thangjak. Hwnkha wall jodi yang phaikha hwnkhe tamoni chini upai. Wall to bising digi se phainai. Kun dino nok bisingo thangya. Yang digi se phainai. Hwnkha bisingo jung ta habwi nai maya kho. Bising hama khe tep kaham wngkha mwchwng. Bunting tongkha. Tala chabi to anjago bo kwrwi. Norok agi rok haphuru rok bising twi bo terajak rok nuk. Bising twi le terajak to nukya. Acha. Hwnkhe je bwskang timi terajak nugo hwnkhe bising tamo tongkha chwng to saimaya tas bojak. Tola to tas bojak deba. Hwnkhe tai jokhon bojak hwnkhe chwng tamo nukno bo. Acha, tamo sanai nwng elaka bwsasi hisabwi je aswk lakh lakh koti koti khibiwi je samung tangwi nok rijakmani no, bisa pungya bai je baimani obono twi tamo kok sanai nwng? Bono teisa bono mane tam hwnani teisa bono khe teisa repairing khainai wngthung mankha bosi. Acha, tang khai bwdai hai khe samung rok khai kwlangjak khnani wansuk obono. Omo to duplicate samung khlaijak khnani chongo ang. Acha. Aboni bagwi namtwi hengta. Jodi original o tangphuru rogo department ni bwkhaktwi rogo kunu phai rogo inquiry rok khai paijak da? Borok to phala phaijak, hwnkhe borok to bongni isa mote se borok phainai phiyo. Hwnkhe tamo wngkha chwng bo saimaya omo si. Phailai phaili office. Obono karwi le tai tamo tamo twi rokni facility rok rijak? Twi rok khe chwng maya kho, oro bo chwng tongmani, emne romdi 10 poribar o nogo ta twi rok da rijak kha? Pipe to rijak nogo? Pipe bo kwrwi, twi bo kwrwi. Twi bo rijak kho ta? Omo kami khe boro? Omo kami khe, o kamini bumung. Oi mama, o kamini tamo khati, jokhon omo to dalai rikha. Oro to wall tisaka. Hwnkhe to twi nani kok se. Khe twi riliya oi. Ani boro dalai di dikhoro. Omo jotto do, jotto phati baijak da bo? Jotto phati baijak. Pura guri oi phati kata? Jotto guri phati baijak. Tam twi riya borok. Twi riya hwnkhe jokhon dalai soi rikha borok. Finishing soi rikha, amtwi khe tong sinu. Acha, jodi amtwi hai khe phati jak hwnkhe norok o nogo habwi de mano? Amo to nogo bahai khe hamana sa chwng oro jodi phati hwnkhe. Pillar, main pillar se nung phati jak hwnkhe. Kiri lai de tong norok? Chwng to kiriwi tongo, karon omo to PTG nok. Agi to amtwi khe maya. Jeta sorkar achuk kha. Khe sorkar phai tangwi rikha khe. Khe chwng to nok ganan borok. By chance kaklai thangkhe bo se to chini bagwi khub problem wngnai o nok rok. Bisi bwswk rok kakha no nok? Omo tangmani 2024 o tangjago. Hwnkhe MLA rok joto phaijak oro. 25 ni graduation kata. Hwnkhe oro MLA rok phaijak. Hwnkhe jara ADC ni montri rok phaijak. Hwnkhe borok aphuru to tamo cycle sabo tang, amo sabo tang? Tangmani hwnkhe Soilengtani Bapon. Wansa tangjago ta. Bo department no hoito tangjak khana side ma? Amo khe PTG ni nok tangjago hinwi sao. Central government ni phaimani PTG ni nok. RD ni bwkhaktwi? RD department rok tang kha ta? Tang phai kha ta. Norok le khuda phida phiyok o habanok no? Obo phiyokmani karon chwng to tamni khaisinani. Borok jokhon phaikha, nailaikha, kok tai biyang rokni si.